Felly'r tri wedi gwneud perfformiad unigol erbyn hyn. Y tri'n wahanol fydden ni'n dweud. Ond... ble yle chi? O, Hela Cynwal. Dewch chi wedi fod yn rhan ohono fe? Swn ni'n mynd am y gyrru preifat? Byse ti? Byse. Am ba reswm? Just y sioe perffaith, bod yna rheolaeth, bod yna'n gytbwys. Ddim bod fi'n gwybod lot am gyrru, cofio. Owen? Wel, gyda'r adran A, mae gyda fi mab iddo fe adre, fel mae'n digwydd bod. Mae wedi cael ei fagu yng Nghymru yn San Clair, heb fod ymhell o Liwti Heledd a Ffinem Byw. Felly mae rhaid i fi fynd am yr adran A. Mitchell, Milfeddyg o San Clair. Nath i fagu so felly cysylltiad Cymraeg a cysylltiad personol, felly Seni Kendall i fi. Wel anheg fyse gadael un mas, ten byse fe? Felly na i fynd am Anfield the cheerleader. A Hela ti'n ennill. O! Na i dderbyn y gymeradwyaeth, diolch yn fawr. O, ac yn ddewis poblogaidd yn ôl yr ymateb o'r brif eisteddle. Ond mae o'n geffil ac yn cerbyd hyfryd a wedi mynd yn hynod dda heddiw. Wel, wi jyst yn deall yn stwff, ydw i. Ie, yn amlwg. Heledd fydd yn beirniadu'r blwyddyn nesaf. Wedi dysgu wrth y meistri, os gael weid. Ond mi oedd y tri, wnaethon nhw'n gwneud perfformiad da iawn. Oedd y tri ohonyn nhw, ond nhw ddim wedi torri unwaith. Wnaethon nhw rhoi perfformiadau arbennig mlaen. A fel wedys ti, pob un ohonyn nhw yn ddidor. Ie, pob un o'n nhw'n Pencampwriaeth yn barod wrth gwrs, felly rhain yw'r gorau o'r gyreuon gyda'r adran gyrru. Mae'r rhosglymau yn cynyddu. Tipyn o addurno fyna gyda John Randall. I'ch atgoffa chi Anfield the cheerleader. Yn ennill Pencampwriaeth Gyrru Frenhinol Cymru. Allan o'r march, degledd yr ringleader a'r gaseg, Romelec May Queen. Dwi'n ni Hatterol Olgold a Kelly Searle yn derbyn y Gil Wobber. Gwrs, Hatterol Olgold yn berchnogaeth Jesse Apicella. Ddau ceffil fan hyn sydd wedi hen arfer ag ennill. Ac mae yn lun. A rhywbeth gosgeiddig iawn am Anfield the cheerleader fan hyn yn dos. Fel oedd Owen yn dig yn harach, mae o'n cyflwr dda hefyd, mae o'n ddisgleirio heddiw. Ond hyd yn oed sŵn y dorf ddim yn cynnyrfu'r ceffil, yr ceffil yn hamddenol tu hwnt, yn hapus iawn yn gwneud ei swydd. Ond y tri, wrth gwrs, yn heddiannol o Pencampwriaethau ei adrannau unigol. Ie, ddim ar warau bach mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr ac yn sicr Pencampwriaeth. Ond yma ni, mae'n swyddogol Anfield the cheerleader yn eiddo John Randall yn ennill Pencampwriaeth Gyrru Frenhinol Cymru 2026. Ac yn heiddi ail drobach. The Royal Welsh driving champion for 2026. The Pencampwriaeth Gyrru Frenhinol Cymru 2026. Fel y ti'n gweud, Owen, ddim yn torri dim. Ddim wedi torri unwaith na gyda hyd yma.
Bydd y gyrru nes mlaen, bydd y concours de elegans gyda ni tua 5 o gloch heno. Os dim ond fel fawr,